Terawih nggak ngapa-ngapain kita nih. Oke lah. Ngopi lu ada duitnya. Nggak ada. Oh, sama juga satu orang Tidur mulu. Tidur mulu emang. Aduh, ngapain tuh? Iya. Iya, duit nggak punya. Harusnya. Misi bang. Ngapain, iya, Neng? Ngapain? Ada apa nih? Mau nyari kontrakan bang. Oh, kontrakan. Ada dari sini mah. Tuh, mana bujul situ. Iya, ada gitu. Murah gak tapi? Murah, tenang. Udah yuk anterin bang. Tenang deh, gua nganterin. Tinggal lu tunggu sini. Udah, bareng aja. Udah, lu tunggu Ah, aja. udah lu tunggu sini. Udah, anterin. Eh, gua tahu aja. Ayo, Neng, gue ikut, Neng. Nah, ini Neng kontrakannya. Oh, nih emang kontrakannya. Iya, Bagus juga ya. iya bagus. Kalau Neng mah cocok. Weh, bos, gua diajaknya. Bilang cewek aja gua. Gua ikut sih. Udah, gua ayo. Gua ikut, bos. Ya elah. Terus gimana nih bang sama yang punya rumahnya? Udah, Ngomong aja. ntar gampang. Biar gue urusannya yang punya kontrakan. Oh gitu bang. Iya. Ya, emang ada bang nanti. Mau ya? Ntar tinggal gue Aja tenang lu. kontrakan dah gampang. Iya, Bang. Iya. Udah, ya, udah kita cabut lagi ke pos. Mau kemana? Cabut lagi. Ngapain? Nongkrong. Ini di sini aja, adem. Ngopi nggak? Lu otaknya cewek lu. Terima kasih ya bang. Iya, datang Neng. Ya, mau ke base lagi. Ayo besok lagi. Ayo, Weh. ya, Ya udah. udah. Awas. Mau apaan? Nah, udah. Nih. Gua nih gue. Nah, udah nggak usah. Bos. Jalan. Enggak ada, ada. Gua kopi gua buat ntar malam bagi ya. Enggak, lu ribet lu. Apa nih? Lu mau buat bos jajan. Minum, minum, minum. Tadi tuh cewek bantuin tuh. Cakep tuh. Boleh. Boleh dong. Nah, boleh. Boleh dong. Cakep tuh. Sampai satu. Hah? Namanya? Tuh. Nah, lu ngapain? Weh, enggak. Nanya namanya. Ini dari mana itu? Dari mana mau kemana? Dari tadi pas kita nanya mau ke kontrakan. Gua udah tahu tuh dari Ah, nggak mana. jelas. Emang gua bakal ini kali. Iya. Lu Cabut. paten, di paten tuh, barang baru. Bego lu ah. Ah, bener. Eh, Neng, kemana? Mau ke warung nih bang. Ah, Mau ke warung. warung. Iya. Ah, bener. Bener lah. Mau ngapain ke warung? Mau stok barang Iya lah, stop lah. buat corona ya. Eh, Neng kemarin namanya siapa itu? Belum kenalan. Siapa namanya? Kepo banget dah. Ya, pelit amat. Ter kalau di sini ada apa jadi kenal. Namanya siapa? Bisa bang. Oh, Tuhan itu. Bener, kantongin lah. Jadi kantongin dong. Buat besok. Ya kan besok masih bisa ketemu. Eh, kalau ketemu. Nih, nomor telepon mau nggak? Sama emak mau. Yang emak. Nomor emak. Saya nggak bisa ngasih nomor nenek. Yang telepon biar kita bisa kapan. Nomor kumada mau. Nah, boleh tuh. Terserah lu. Yaudah dah, gue kasih nih. Nih. Jangan lama-lama. Sabar. Udah nih. Ya kan? Udah, ini nih pulang ya, jangan kemana-mana nih. Ke warung dulu lah, baru balik. Iya, bisa di warung pulang. Iyalah. Kemana-mana, kita kena corona mati loh. Enggak lah, di rumah aja. Udah di rumah aja, kunci pintu seminggu. Eh, mati dong. Nggak apa-apa. Deh, abang jalan dulu ya. Iya bang. Iya, assalamualaikum nih. Salam. Weh, Roy. Iya. Kenapa? Bos kemana bos tadi? Nggak tahu kemana. Hah? Nggak tahu. Tadi kemana lu? Dari tadi di sini doang nongkrong nongkrong. Ya udah, coba dah gue Udah teleponin lah. telepon dah. Iya, kabur lagi segala. Apa nih anak? Halo. Halo, bos. Kenapa? Lu di mana? Gue di pangkalan nih. Sama si Roy. Gue biasa dari rumah cewek kemarin gue anterin. Buruan dah kesini. Ya iyalah, minta nomor telepon, biasa dah. Ya udah ye, lu beli kopi dah sono. Gue gak ada kopi di sini. Kopi. Gimana ya? Udah, gue kopi dah. Tenang aja. Iya udah. Iya, gue mau ke situ nih. Iya, tungguin. Nih, gue mau jalan. Iya. Ya udah ye. Ya udah. Udah. Katanya di rumah si. Yang kemarin ya. Iya. Di sana gitu. Dek, ada-ada aja dah. Apa kamar cewek? Lumayan. Banget sih, Bang. Eh, lu ngapain gendang-gendang? Iya, daripada gendang gendung. Orang gila lu. Udah gila. Takut deh. Kopi bos. Kita kan tadi mau beli kopi. Lu, ngopi dulu. Udah tadi kan. Udah, diam gua mau WhatsAppan sama lu yang kemarin. Lu udah download WhatsApp? Hah? Lu udah download. Wow, udah nih. Oh, bulan. Udah lu. Ya udah dah lu. Masih Ya, mati mah. Bucin mulu nih. WhatsAppan gua mah. Udah kita selesai. Kalau ada makanan di meja. Oh, lu jadi gila sih. Ini gue yang senang harusnya enggak nembek. Ya, lu juga selalu seneng lah. Oh, salaman sama cewek tuh. Wangi. Foto kejerat. Eh, wangi nih. Wangi. Ah, lu kalau gue Bawa gue. Ah, belum pada datang ini. Ah, tahu dah. Gue WhatsApp cewek yang semalam aja kali ya. Coba ah. Ini nih kalau ngontrak sendirian, berarti nyapu sendiri. Wah, gini banget dah. Apaan sih tuh bunyi? Ih, lagi abang yang malam nih. Kata, Halo Neng. Ini sekarang abang mau ke sono nih. mau main? Ya udah sini aja. Ntar anak gua gimana? Iya dah, biar makin deket. Enggak udah, anak gua mah gampang. Ntar tinggalin, suruh jaga pos. Ya udah dah. Iya. Udah nih ntar abang ke sono nih langsung nih. Udah nih di rumah aja. Mandi dulu lah biar cakep. Biar wangi, biar kayak kuburan baru. Saya lu bang. Iya, gue tunggu. Ya ketawa. Yaudah nih abang mau siap-siap nih mau ke sono nih. Iya. Waalaikumsalam Neng. Hihi. Ya, di gue ke sono. Gue bawaan kali aja. Ini Sultan. Ini bagus benar, mereknya Hem. Masuk ah. Assalamualaikum. Salam. Bang. Nih, Bawa apaan, Bang? Abang bawa barang nih. Barang apaan? Udah, ntar paling yang suka dah. Ya udah duduk dulu bang. Iya, di sini aja. Iya lah di sini lah. Iya, di sini aja dah. Emang anak gua nggak ikutin? Tenang dia mah gampang. Bang repot-repot banget bawa bungkusan. Ya, itu dah. Namanya juga bos, preman. Ih, bagus juga bang. Iya, bagus dong. Beli di mana bang? Itulah tadi mereknya HM. Apaan tuh bang? Anak monyet. Makasih nih bang. Iya, sama-sama Neng. Dah pakai dah. Sekarang Iya, kan musim pakai. hujan. Iya, terus. Pakai Iya, mulutnya Bang. juga iket, kalau masker mahal. Kayak kantong kresek, kayak kantong kresek. Murah amat. Dia nggak kena virus, Virus apaan sih, Bang? Virus corona. Oh ya udah, makasih ya, Bang. Iya, ntar kalau dia kena virus sakit dah. Jangan. Iya, Bang. Iket aja, bungkus deh badannya. Pakai bungkusan sampah. Ntar mati, Bang. Enggak. Abang ke pos dulu ya. Iya. Kali anak gua nungguin. Iya, ntar anak gua nungguin lagi. Iya, Bang. Ini makasih ya, Bang ya. Iya, sama-sama. Udah ya. Iya, Bang. Makasih ya, Bang. Iya, sama-sama, Neng. Bye, Bang. Masa baru kenal udah beliin baju sih? Apa gue manfaatin aja selama gue di kota. Ini di kota nggak ada siapa-siapa. Bisa lah gue manfaatin. Udah, gue mau jajan bajunya dulu. Gede bawa-bawaan tuh, wih, mereknya tuh. Thomas. Sosis mereknya pas gini. Lu mau ke rumah si Lisa. Kali, nggak jadi terima. Tuh. Ih, bagus juga bajunya. Assalamualaikum. Siapa lagi tuh? Waalaikumsalam. Ada abang lagi. Iya, Neng. Bawa apa lagi? Biasa, bawa barang lagi. Bawa barang terus, Bang. Bos. Aduh. Terus mah, aduh, mana ya? Itu banyak tuh, mereknya aja tuh lagi. So nice. Kayak sosis, Bang. Iya, ini bukan ini sosis nih. Oh gitu, Bang. Tuh, baju, Neng, enggak, tuh baju. Kayak gini baju lu, Bang. Ini kan abang bos tuh, mereknya champion, juara. Makasih ya, Bang. Iya. Iya udah. Iya udah nih, kapan? Udah, iya, ntar. Iya, ntar abang usahain ya. Udah. Ya udah, matiin dulu. Jalan, ceweknya gak enakin, gak enakan. Set, udah bareng. Gue ngasih apa nih? Gue gak punya duit lagi. Iya gue kayak dulu, ngerampok, ngebegal gitu. Ntar dah, gampang dah. Tinggal gue ngerampok lagi aja kali. Duh. Masa iya gue kasih handphone gue? Ntar gue buat ngabarin pesan kayak gimana? Pusing juga dah. Bodoh lah, ntar aja dicariin lagi dah. Aduh. Saban hari, saban malam kok bos jarang kelihatan nih. Aduh. Kemana ya bos ya? Ya, gue mah tahu nanya gue. Ya, gimana nih? Saban hari, saban malam nggak ada. Kita nongkrong berdua mulu. Berdua mulu. Lu udah sholat belum? Belum. Hah? Belum. Lu mau sholat? Ayo. Ayo sholat dulu yuk. Ayo dong. Enak ya, Ra, ya? Sholat ya? Adem juga ya. Terus nih abis ini mau kemana nih? Dari gimana lagi? Ngapain?